Já, Helena, nú ertu komin heim og hérna, komin í snjóin aftur. Hvernig er búið að ganga úti? Herri, það er búið að ganga bara svona upp og niður hjá okkur. Við erum búin að vinna nokkra góða leiki og svo búin að tapa líka leiki sem áttu kannski að vinna. En svona persónulega þá er ég bara að einbeita mér að, þú veist, reyna að vera með svona stöðugar tölur og sem að mynda bara að hjálpa mér í framtíðinni. Hvernig gengur þér sem svona persónulega og sem einstaklingi í boltanum? Ertu betri í árunni fyrra? Já, mér finnst ég svona sjálfstraustið er að koma tilbaka, svona kannski misti svona sjálfstraustið þegar ég var ekki að fá að spila eins mikið. Nú er ég að fá að spila 30 mínútur í leik eða þú veist ef það þarf. Þannig að já, svona líður bara betur inn á vellinum. Ég ætla að meiddist þannig að var alveg frá í næstu mánuði. En ég er bara öll komin tilbaka núna og bara já, líður bara mjög vel á vellinum. Nú síðustu leikir, ansi svona effektíva skotnýtingu og fínar tölur, einbeitingin í lagi? Já, ég var samt frekar svona fúl til sjálf mér fyrir seinasta leika því að mér fannst ég ekki vera nóg einbeita því að ég var komin til Íslands daginn eftir og en svo endaði bara því að mér leið bara eins og ég væri bara on fire í þessu leik þannig að kannski er það bara nýtt trikk sem ég þarf að gera, ekki hugsa svona mikið um leikinn. Nei, ég er búin að ganga bara fínt og ég er náttúrulega að skjóta mikið aukalega og það náttúrulega borgar sig alltaf. Þú talar um að vera on fire, hvað er það sem, hvað þýðir það, hvað fer í gegnum kollinn á manni þegar maður er í þeim gírnum? Það bara einhvern veginn, ég fann það bara strax eiginlega eftir fyrstu tvö skotin, ég var langt fyrir utan þriggjastjarnalínuna, þú veist, þarf að skjóta þegar skokklukkan er að renna og bara þú finnur einhvern veginn, þetta er bara einhver svona tilfinning og ég líði bara, þú veist, það var einmitt langt sinni mér leið svona og það var ótrúlega gaman, náttúrulega leiðist að við náum ekki að vinna leikina því að mér leið svona vel inn á vellinum, en já, persónulega þá ertu bara inn í einhverju svona sóni og þú veist, bara finnst þér og þú veist, þú getur hitt hvaða skoti sem er. Hvað er langt sinni þú farið við 30 stíðin? Það er örugglega komið svolítið langt síðan, sko, ég bara er ekki alveg klar á því. Hvernig er æfingaprógrammið þarna úti? Ég meina, þetta típiska hérna íslenska 5-6 sinnum í viku, hvernig er þetta hjá ykkur? Herra, við æfum nánast alltaf tvisvar sinnum á dag þegar er ekki leikir og þegar náttúrulega þegar er leikir þá tökum við skotæfingu á morguninn en það er rosalega misjafnt, svo náttúrulega kannski kemur mikið leiki alveg þegar þú veist, Eurocup byrjaði, þá minnkuðum við aðeins niður en annars er það nánast alltaf tvisvar á dag og svo alltaf einn dagur í viku sem við fáum frí. Þú ert að spá í að alltaf vera betri. Hvar liggja þínir möguleikar þar? Hvernig getur orðið betri? Ég held einhvern veginn að maður geti alltaf, þú veist, bætt við sig og kannski þegar maður er eldist ertu ekki að fara að verða sneggri eða eitthvað þannig, þannig getur verið, þú veist, meira smart og gert minni mistök og svona, þú veist, finnst einhvern veginn að ég get alltaf boðið kannski meira, þú veist, til yngri leikmanna því ég er búin að vera að spila, þú veist, á háu leveli og ég fundi það, þú veist, búin að finna það núna í ár og ég er með ungt lið. Og ég er svona, þú veist, einnar reynslu meiri í leikmönnum og þannig að þú veist, fyrir mér er kannski ekki bara að koma og spila vel, heldur líka, þú veist, að reyna að hjálpa liðinu meira og þú veist, mér finnst það líka bara gaman að fá að vera leiðtogi og svona vera í því hlutverki. Það spyrja út í styrktarþjálfunina, er það stór hluti af því sem þú ert að gera? Já, ég held að skiptir náttúrulega miklu máli að vera í topp líkamlegu formi alltaf og við sem lið þá náum við svona einni til tveimur lyftingar eða svona styrktaræfingum í viku og svo þegar við höfum tíma eða orku þá reynum við að fara líka svolítið sjálfar en eins og núna er búið að vera mikið álag en ég er ekki búin að ná að fara að lyfta eins mikið og kannski vildi en þá notar maður bara kannski jólafrí til að ná að byggja styrkinn aftur. Erum við meira en svona þegar að körfuboltanum Það þú ert nú að tala um það að þú ert orðin eina reynsluboltanum í þessu liði. Hvað getur hugsað að gera eftir körfuna? Ég sé mig aldrei hætta alveg í körfu eða þú veist, ég er náttúrulega ekki hætta að spila en þú veist, þjálfa eða vera eitthvað í kringum körfubolta. Ég er náttúrulega búin að vera í kringum þú veist, haukana bara síðan í fæddist líka við, þú veist, þegar pabbi var formaður og bara allt svona voðalega svona spennandi fyrir mér þannig að já, kannski hætta að spila en mig langar mikið að vera þjálfari og svo kannski eitthvað annað líka. Varstu byrjað að safna í möppu? Já, ég og hef alltaf verið þannig, náttúrulega, ólst upp sem leikstjórnandi, þannig að ég pæli mikið í leiknum, horfi mikið á vídeo og þannig ég held svona, maður hafi þann part svona, kannski nú þegar og svo bara, byggja mann alltaf ofan að það því hún lærir á þjálfurum sem maður kynnist og mismunandi hver þjálfur spilar, þannig ég held svona, maður læri mikið hvað mér finnst sniðugt og gott eða, og svo náttúrulega líka bara hvað er ekki sniðugt og gott, þannig að, já, ég held sér alltaf að læra bara. Þetta er alltaf ómetanleg reynsla, nú ertu líka komið inn sem efnishöfundurinn á leikbrot.is. Ertu ekki bara spenntur í því og hvað heldur þú að þú ættir að vera að miðla þar inni? Ég er mjög spenntur fyrir því og þetta var mjög skemmtilegt held ég og fyrir mér þá er einhvern veginn, ég hef alltaf mikinn áhuga
vera duglega að hjálpa stelpum til þess að ná lengra og náttúrulega búin að vera með búðirnar mínar á sumrin og svona líður alltaf eins og ég geti verið smá svona advocate fyrir stelpur á Íslandi og langar að gera það þannig að ég held að vonandi geti bara einhvern veginn að miðla til þeirra og líka bara kannski svona deila hvernig lífið mitt að vera þú veist atvinnumaður og svona Er það ekki bara fyrst að skrifa að vera fyrst til að vinna teiti í þriggjastæðakeppni? Jú, ég held að segja